kesempatan kali ini saya jalan-jalan di daerah persawahan Ulak. Jadi sekarang dah kira-kira jam 16.15 menit atau jam 4 seperempat. Jadi sebelum saya lanjut, saya doakan untuk kawan semua berada dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Dan sebelum lanjut, kalau channel berkenan, silakan like, komen, dan subscribe. Jadi sore hari ini pemuda udah banyak yang motong rumput untuk makan ternak. Dan posisi kali ini di kandang jawi Aan atau Tojok. Lah bara bulan jawi tu kah? Bulan haji, berarti lah kan dah 4 bulan ya. Pokok eh? 16,5 nah itu, Jok. 19 duo. Lah, udah lamo nyo lah sabulan. Sapakan beda aja itaknya. Berarti kalau sasudah haji nanti jo kah? 19. Hah? Sudah minta korban. Ya, korban dah hari-hari Lasa ya. Ya. Ya, Lasa dah ni. Ya. Ai, Kamih sasudah tu. 19 duo. Iya. 16,5. Ha. Awak takah ai. No, korban sakali lai. Nan ma nan tuak kah? Lah korban tangguang mah. Bara bulan korban, sabulan. Korban? Yo. Sabulan tu kan. Tangah 2 bulan. Tangah 2 bulan, 16,5. Itulah kurban, lah masuak kurban gadang, untuak daerah awak mah. Yang jelas pokok 16,5 juo. Samo korban tu tinggal, korban gadang ta. Ko lah ya Allah, mang. Ko korban gadang ko tu, ah. Anu beko. Lo 10 anu lai ko. 10 bulan lai. Sabulan tu, 11 bulan lai. Nyo lah tangah 2 bulan mah, kalau korban. 16,5, 19 duo. Ai, tu video nah. Jadi, mau kalau korban dak? Kalau untuk lantai, nah, ko masih mamakai lantai batuang. Kalau kebersihan, aman. Ah, aman. Makanan cukuik. Wah, korban dah. Ah, pilah lansuang. Korbanan dah. Lansuang main juo. Matek lai. Hah? Matek lai. Lansuang tenang. Kalau dia lah laku, kemarin kok. Yo, bunyi maram. Ma lain tek lai? Sia. Ah, ko. Talua. Ah. Tu ndak kandang ah, Ro. Oh, ndak iko kandang, Ra. Ko nan talua ko nan ma ko? Oh. Tigo ikua maram. Heeh. Nah, ko sabagian sadang maram. Kalua iko. Mati lai. Lah mah, ndak? Ndak. Ah, tu lah maram. Ko, kandang ko. Isi. Ah. Ko, ko, ko. Hah? Oh, ko kosong ko? Anak dua empat lah. Ko bara ikua tu, Kak? Tino tigo. Entah sikua, ampek kua. Oh, ampek dalam ko. Ampek tu tangguang duo. Nah, berarti sadang maram ah. Sikua lah. Ah, ko daun a namonyo tu, untuak ubek jawi. Hah? Paracetamol. Iko ko. Untuak jawi, untuak awak, jalan. Caro aponyo tu, caro pakainyo? Ah, tu minum jo aianyo. Oh. Dari lah patang, mungkin video cukuik sampai di siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.